Pormalan nga inpaima ti DILG ti 39 installed CCTV project iti ili ti Lapas babaen ti inauguration ken turnover ceremony. Ti aktibidad ket indaulwan ni Congressman JB Bernos, Mayor Nina Bernos, DILG Regional Director Attorney Anthony Nuda, ken Provincial Director Christopher Dave Alvarez. Ti panakapataod dagiti CCTV ket naggapo iti 2024 Seal Good Local Governance Incentive Fund gapo iti panagbalin iti ili nga SGLG awardee babaen iti liderato ti dati a mayor iti ili ani Kong JB Bernos. It's the way of DILG incentivizing the LGUs with excellent local governance para mas lalong maganahan ang mga LGUs na ito. We reward them, we assess them, and then we reward them. DILG rewards them by giving them this fund. Now the fund will be used just like for La Paz sa mga developmental projects din. Dagiti baro a CCTV tina-instalar itintero a poblasyon La Paz. Will create a positive impact in our municipality, boosting safety in our streets and promoting peace in our neighborhoods. So parents can now be assured that their children can walk our streets safely. Dakkel pay akatulungan daytoy ti alisto a panagresponde ti pulisya. As this underscores the LGU's commitment to maintaining safety, peace, and order. This is aligned with SDILG's Secretary John B. Cremelia's call to advocate for faster and more efficient reporting and response to any form of crisis. Naiestablisar pa iti command center iti Lapas, ken daytoy iti kaunaan a command center itintero a probinsya. Ditoy an ipesto dagiti monitor ken computer para kadagiti 39 CCTVs a nakalukat 24/7, pakairamanan dagiti 19 CCTVs a nainstolar iti tawen 2022 gapumet lang iti SGLGIF. Diyan na-install tamam mas high resolution so na 4 megapixel cameras. Actually 11 nga pan-tilt zoom cameras ko nata DJ ag-rotate T360. Mabaling nga may adjust the focus na. Then DJ the rest and fixed cameras. Ken dapat iti feature na ako ma'am nga kasla night vision. Ken dapat lang ti built-in nga silaw na so ano madlaw na nga nasipnget ti environment. Automatic nga glokat DJ built-in nga silaw na. Inpeteng ni Kong JB, a posible amanayunan pay ti bilang dagiti CCTV iti masangwanan. And maybe soon, no, dito priority niya po mayor, amin nga barbarangay. May sa iti ili ti Lapas a consistent SGLG awardee sipud 2017. Ngemang rugita atawen, temporaryo a maisardeng ti SGLG assessment basar iti Memorandum Circular 2025-032 wenno ti deferment ti Seal of Good Local Governance. Gagem daytoy a ma-review dagiti guidelines ken ti posibilidad a panagbalin at term ways ti panakaited iti award. Kagiddan ti panagyaman na kadagiti empleyado ti LGU Lapas kinari ni Kong JB agun-oden ken gundawayan amin dagiti mabalin a pamigbig para iti maysa nga ili. Inpasigurado met ni Mayor Nina nga ituloy na tinarugyanen a panagprogreso iti ili. I'm proud to continue the legacy of progreso in our municipality of La Paz, and I look forward to continuing to further improve our systems and services in our hometown. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.